ចាជំរាបសួរម្ដងទៀតសូមស្វាគមន៍មកកាន់មេរៀនរបស់យើងបន្តទៀតគឺមេរៀនទី3ប្រតិកម្មគីមីនិងលំនឹងគីមីចាអញ្ចឹងមាតិកាបន្តនាងខ្ញុំសូមបង្ហាញជូនដូចខាងក្រោមចាទី6គឺបង្ហាញអំពីសេចក្តីផ្ដាំទៅកាន់លំនឹងគីមីទី7គឺយើងនឹងលើកយកនៅឧទាហរណ៍ផ្សេងៗនៃលំនឹងគីមីចាអញ្ចឹងមុននឹងចូលដល់ខ្លឹមសារមេរៀននាងខ្ញុំសូមបង្ហាញជូននៅគោលបំណងនៃការសិក្សាចាអញ្ចឹងគោលបំណងនៃការសិក្សាក្រោយពីអ្នកទាំងអស់គ្នារៀនចប់គឺចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាទី1នោះគឺអាចកំណត់ថាតើអ្វីជាលំនឹងគីមីទី2អាចឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាអនុវត្តច្បាប់ខ្លះៗរបស់លំនឹងគីមីលើការគណនាចាទី3នោះគឺចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាចេះនៅក្នុងការគណនា mol mass និងmass ចាអញ្ចឹងនៅក្នុងសេចក្តីផ្ដើមនៃលំនឹងគីមីនេះផងដែរគឺយើងនឹងធ្វើការសិក្សាពីការគណនានៃសម័យកាលគីមីដែលទី1នោះគឺយើងនឹងធ្វើការគណនានៅចំនួន mol និង mol ទី2គឺគណនានៅចំនួន mol និង mass ទី3គឺការគណនា mass និង mass ចាអញ្ចឹងមុននឹងចូលទៅដល់ការគណនាទាំង3ប្រភេទនាងខ្ញុំសូមសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាសិនថាតើអ្វីទៅដែលហៅថាលំនឹងគីមីចាលំនឹងគីមីគឺជាការសិក្សាពីបរិមាណនៃអង្គធាតុប្រតិករនិងអង្គធាតុកកើតនៅក្នុងប្រតិកម្មគីមីមួយចាអញ្ចឹងនៅក្នុងនឹងដែរជាធម្មតាម៉ាស់មាត្ររបស់អង្គធាតុប្រតិករនិងអង្គធាតុកកើតនៅក្នុងប្រតិកម្មគីមីអញ្ចឹងអាហ្នឹងឯងជាអ្វីដែលគេសំដៅទៅលើលំនឹងគីមីអូខេអញ្ចឹងមុននឹងចូលទៅដល់ខ្លឹមសារបន្ទាប់នាងខ្ញុំសូមបង្ហាញសិនថាតើពាក្យ Stoichiometry ឬក៏លំនឹងគីមីគឺបានមកពីណាមានអ្នកណាដឹងទេចាពាក្យ Stoichiometry ឬក៏លំនឹងគីមីហ្នឹងគឺបានមកពីពាក្យដើមរបស់ Grek ដែលបានពីពាក្យដើមរបស់ Grek ហ្នឹងគឺ Stoichion អញ្ចឹង Stoichion ហ្នឹងគឺជាការហៅនៃធាតុហើយនិង metron គឺមានន័យថា measuring គឺជារង្វាស់ចាអញ្ចឹងពាក្យ Stoichiometry ហ្នឹងគឺបានមកពីពាក្យ Grek ដែលមានន័យថាជារង្វាស់នៃធាតុចាអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះតើការរង្វាស់នៃធាតុតែអ្នកទាំងអស់គ្នារំពឹងថានឹងគណនាយ៉ាងដូចម្ដេចនឹងរកវាយ៉ាងដូចម្ដេចអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះដែរឧទាហរណ៍ថាបើគេឲ្យនៅចំនួននៃអង្គធាតុប្រតិករហើយសំណួរគេសួររកនៅផលិតផលកកើតចឹងតើយើងត្រូវធ្វើដូចម្ដេចអញ្ចឹងនេះគឺជាឧទាហរណ៍ថានៅក្នុងប្រតិកម្មនៃអង្គធាតុ A មានប្រតិកម្មជាមួយអង្គធាតុ B បង្កើតបានទៅជាអង្គធាតុ Cចាអញ្ចឹងផលិតផលរបស់យើងគឺអង្គធាតុ C អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះដែរឧទាហរណ៍គេថាគេឲ្យនៅ20ក្រាមនៃម៉ាស់របស់ molecule A ហើយក៏ដូចគ្នាដែរ20ក្រាមនៃម៉ាស់ molecule B អញ្ចឹងគេសួរថាតើម៉ាស់សរុបនៃ molecule C ផលិតបានប៉ុន្មានក្រាមមានអ្នកណាដឹងទេចាអញ្ចឹងយើងគិតបន្តិចមើលពីព្រោះវាជាមូលដ្ឋានគ្រឹះដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាបានសិក្សាមករួចមកខ្លះៗហើយអញ្ចឹងវាអត់មានអ្វីដែលជាលំបាកសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាទេចាអញ្ចឹងអ្នកគ្រូគិតថាអ្នកទាំងអស់គ្នាទទួលបាននៅចម្លើយហើយចាអញ្ចឹងនាងខ្ញុំសូមបន្តពីគោលបំណងនៃលំនឹងគីមីចាអញ្ចឹងនៅក្នុងគោលបំណងនៃលំនឹងគីមីនេះដែរទី1គឺដើម្បីអនុវត្តការផ្លាស់ប្ដូររវាងឯកតាដោយលុបចោលនៅឯកតាមួយចំនួនរហូតដល់អ្នកបញ្ចប់នៅឯកតាដែលអ្នកចង់បានឬក៏ជាចម្លើយដែលអ្នកចង់បានចាទី2គឺដើម្បីកំណត់នៅបរិមាណអង្គធាតុប្រតិករដែលផ្សំនិងអង្គធាតុកកើតដែលត្រូវបានបង្កើតឡើងនៅក្នុងប្រតិកម្មគីមីទី3គឺសមាមាត្រ molecule សម្រាប់សារធាតុដែលពាក់ព័ន្ធជួយឲ្យយើងកំណត់បរិមាណជា mol ចានេះក៏ជាតារាងសង្ខេបនៃលំនឹងគីមីរបស់យើងចាអញ្ចឹងដើម្បីយើងអាចដោះស្រាយនៅលំនឹងគីមីបានយើងត្រូវឆ្លងកាត់នៅអ្វីខ្លះចាអញ្ចឹងដំណោះស្រាយលំនឹងគីមីគឺទាមទារឲ្យយើងនឹងមានការប្រើប្រាស់នៅសមាមាត្រ mol និង mol ចាហើយដើម្បីដោះស្រាយដែរគឺយើងត្រូវបំលែងបរិមាណនៃសារធាតុដែលចាប់ផ្ដើមឲ្យទៅជា mol ហើយបន្ទាប់មកបំលែង mol នៃធាតុចាប់ដើមនឹងឲ្យទៅជា mol នៃធាតុដែលយើងចង់បានឬក៏ធាតុនៃអង្គធាតុកកើតហើយចុងក្រោយហ្នឹងគឺបំលែង mol នៃសារធាតុដែលយើងចង់បាននឹងឲ្យទៅជាឯកតាសមស្របមួយដែលយើងចង់បានចាអញ្ចឹងនៅខាងក្រោមនេះគឺជា diagram សង្ខេបនៅការគណនានៃលំនឹងគីមីរបស់យើងចាអញ្ចឹងជាបន្តនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញជូននៅឧទាហរណ៍មួយចំនួនសម្រាប់ការគណនាលំនឹងគីមីចាអញ្ចឹងទី1នេះគឺជាឧទាហរណ៍ដែលបង្ហាញអំពីការគណនានៅលំនឹងគីមី mol ចាអញ្ចឹងនៅក្នុងឧទាហរណ៍របស់យើងគេសួររកនៅ mol របស់ឧស្ម័នកាបូនឌីអុកស៊ីតដែលបានពីប្រតិកម្មសពនៃ2 mol នៃ molecule glucose ហ្នឹងចាអញ្ចឹងសម័យកាលគឺគេឲ្យចា glucose 1 mol អុកស៊ីហ្សែន6 mol ឧស្ម័នកាបូនឌីអុកស៊ីត6 mol និងទឹក
6 ម៉ូលចានេះគឺជាសម័យកាលលំនឹងដែលគេឲ្យយើងស្រាប់អញ្ចឹងដើម្បីដោះស្រាយម៉ូលនឹងបានតើយើងត្រូវស្គាល់អីមុនដំបូងចាអញ្ចឹងដោយឡែកយើងមើលទៅលើប្រធានយើងស្គាល់ថាគេឲ្យអីគេអញ្ចឹងគេឲ្យ12ម៉ូលរបស់ glucose ចាអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺជាកលឹះដែលយើងទាញទៅរកនៅម៉ូលរបស់ឧស្ម័នកាបូនឌីអុកស៊ីតដែលគេសួររកហើយចាអញ្ចឹងយើងមើលតាមសម័យកាលចាអញ្ចឹងដោយគេឲ្យនៅចំនួនម៉ូលរបស់ glucose យើងអាចទាញទៅរកម៉ូលនៃកាបូនឌីអុកស៊ីតបានដោយយើងមើលទៅលើមេគុណនៅខាងមុខនៃសមាសធាតុនីមួយៗចាអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះដែរយើងមើលទៅគឺយើងអាចទាញបាននៅជំហានបន្ទាប់ថាយើងអាចថា6ម៉ូលនៃកាបូនឌីអុកស៊ីតហ្នឹងគឺស្មើនឹង1ម៉ូលនៃ glucose ហើយយើងមើលតាមសម័យកាលមើលចាអញ្ចឹងនាំឲ្យបំរាប់របស់យើងគេប្រាប់ថា2ម៉ូលនៃ molecule glucose អញ្ចឹងយើងយក2ម៉ូលនៃ molecule glucose ហ្នឹងគុណនឹង6ម៉ូលនៃឧស្ម័នកាបូនឌីអុកស៊ីតហ្នឹងទៅគឺយើងឃើញជាចម្លើយហើយចាអូខេអញ្ចឹងជាបន្តទៀតគឺឧទាហរណ៍ mass mole អញ្ចឹងខាងក្រោមនេះគឺជាការបង្ហាញអំពីការគណនាលំនឹងគីមី mass mole ចានៅក្នុងឧទាហរណ៍នេះផងដែរគឺគេសួរយើងពី mass របស់ hydrogen ដែលបានពីប្រតិកម្មនៃ6ម៉ូលរបស់អាលូមីញ៉ូមជាមួយនឹង acid chlorhydric អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះដែរគឺគេផ្ដល់ឲ្យយើងនៅសម័យកាលលំនឹងដូចខាងក្រោមដែលយើងបានឃើញស្រាប់នេះចាអញ្ចឹងនៅពេលដែលគេឲ្យសម័យកាលលំនឹងស្រាប់យើងអត់មានអីលំបាកនៅក្នុងការរកទេដោយឡែកយើងត្រូវដឹងថាតើបំរាប់នៅក្នុងប្រធានគេប្រាប់អីគេចាអញ្ចឹងដោយឡែកនៅក្នុងបំរាប់នៃប្រធានគឺគេប្រាប់ម៉ូលរបស់អាលុយមីញ៉ូមអញ្ចឹងតែយើងអាចដោះស្រាយម៉ាស់របស់ hydrogen បានទេបានចាអញ្ចឹងយើងប្រើមិនអញ្ចឹងដំបូងគឺយើងត្រូវស្គាល់ពីចំនួនម៉ូលសមាមាត្រដែលបានពីសម័យកាលលំនឹងនឹងសិនមែនទេចាអញ្ចឹងគឺយើងឃើញមាន3ម៉ូលនៃអាតូម hydrogen លើ2ម៉ូលនៃអាលុយមីញ៉ូមអញ្ចឹងយើងអាចទាញបានហើយមែនទេហើយយើងទាញតាមផលគុណនឹងមកគឺ6ម៉ូលនៃអាលុយមីញ៉ូមគុណនឹង3ម៉ូលនៃ hydrogen ចែកនឹង2ម៉ូលនៃអាលូមីញ៉ូមគឺយើងទទួលបាននៅផលិតផលគឺ9ម៉ូលនៃ hydrogen អញ្ចឹងដល់ពេលយើងរកឃើញចំនួនម៉ូលហើយតើយើងអាចរកក្រាមឃើញទេក្រាមរបស់ hydrogen ចាគឺយើងរកឃើញអញ្ចឹងដើម្បីរក m តូចគឺយើងត្រូវទាញតាម m ធំលើចំនួនម៉ូលចា mass mole អញ្ចឹង mass mole របស់ hydrogen គឺស្មើនឹង2ចែកនឹង1ចា1ហ្នឹងគឺ1ម៉ូលនៃ hydrogen អញ្ចឹងយើងអាចរកឃើញនៅចម្លើយ mass របស់ hydrogen ដែលគេសួររកចាចុងក្រោយនេះគឺជាឧទាហរណ៍សម្រាប់ការគណនានៅលំនឹងគីមី mass ចាអញ្ចឹងនៅក្នុងការគណនានេះដែរគឺគេប្រាប់យើងថាតើយើងមានសមាសធាតុអីគេហើយគេបំបែកវាយ៉ាងដូចម្ដេចនៅក្នុងនេះអញ្ចឹងយើងមើលបំរាប់ទាំងអស់គ្នាចាអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើការគណនាលំនឹងគីមី mass និង mass យើងត្រូវសិក្សាអំពីប្រធានសិនថាតើគេសួររកអីហើយគេប្រាប់អ្វីចាអញ្ចឹងកុំមើលទៅលើប្រធានទាំងអស់គ្នាចានៅក្នុងបំរាប់នេះដែរគឺគេឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបំបែកនៅអាម៉ាញ៉ូមនីដ្រ៉ាតចំនួន454ក្រាមហើយគេសួរថាតើផលិតផលកកើតនៃនីត្រូអុកស៊ីតនិងទឹកបង្កើតឡើងចំនួនប៉ុន្មានហើយបន្តមកទៀតគឺគេសួររកនៅភាគរយនៃផលិតផលកកើតចាអញ្ចឹងនៅក្នុងការគណនានេះដែរយើងត្រូវដឹងអំពីជំហានរបស់វាថាជំហានទី1នោះគឺយើងសរសេរនៅសម័យកាលបំបែករបស់យើងសិនចាបំបែកនៅអាម៉ាញ៉ូមនីដ្រ៉ាតហើយក៏អង្គធាតុកកើតរបស់វាជាអីបន្ទាប់មកគឺយើងថ្លឹងសម័យកាលសិនចាហើយនៅពេលដែលយើងថ្លឹងសម័យកាលហើយទី2គឺយើងបំលែងពីម៉ាស់ដែលគេប្រាប់នឹងឲ្យទៅជាម៉ូលចាអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបំលែងពីម៉ាស់ដែលគេប្រាប់នឹងឲ្យទៅជាម៉ូលហើយជំហានទី3គឺយើងបំលែងម៉ូលនៃអង្គធាតុប្រតិករឲ្យទៅជាម៉ូលនៃអង្គធាតុកកើតចាហើយជំហានទី4គឺយើងបំលែងម៉ូលនៃអង្គធាតុកកើតហ្នឹងឲ្យទៅជាម៉ាស់នៃអង្គធាតុកកើតវិញចាអញ្ចឹងយើងអាចរកឃើញហើយថាតើផលិតផលនៃទ្រឹស្ដីដែលយើងចង់រកហ្នឹងគឺស្មើនឹងប៉ុន្មានចាគឺស្មើនឹង204ក្រាមនៃម៉ូលេគុលទឹកអញ្ចឹងដើម្បីគណនាម៉ាស់នៅក្នុងលំនឹងគីមីគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចត្រូវតែអនុវត្តនៅជំហានទាំងអស់ហ្នឹងអត់ឲ្យរំលងនៅជំហានណាមួយទេគឺជំហានទាំងអស់ទាំង4គឺយើងត្រូវប្រើប្រាស់ទាំងអស់ចាហើយជំហានទី5ដើម្បីឲ្យដឹងថាតើមានការបង្កើតនៅឧស្ម័ននីត្រូអុកស៊ីតនឹងប្រមាណគឺយើងមើលទៅថាតើម៉ាស់សរុបនៃអង្គធាតុប្រូតេកូវាស្មើនឹងប្រមាណនៃម៉ាស់សរុបនៃអង្គធាតុកកើតអញ្ចឹងយើងមើលទៅគឺអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញចំនួនក្រាម
ឬក៏យើងស្គាល់ថាជា mass របស់ nitric oxide នឹងហើយចាចាអញ្ចឹងនៅក្នុង diagram នេះដែរគឺបង្ហាញអំពីការកណនានៅក្នុងលំនឹងគីមីចាអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះដែរគឺជាកត្តាផ្សេងៗដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការកណនានៃលំនឹងគីមីចាអញ្ចឹងដូចច្បាប់រក្សា mass ដែរគឺ mass នៃអង្គធាតុ particle គឺត្រូវតែស្មើនឹង mass នៃអង្គធាតុកកើតអញ្ចឹងដូចគ្នាចំនួន mol ផងដែរចាចានៅក្នុងនេះគឺជាកំណត់ចំណាំទូទៅដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវដឹងអំពីជំហាននៅក្នុងការកណនានៅលំនឹងគីមីចាអញ្ចឹងជំហានទី1បើសិនបើសម័យកាលមិនទាន់មានលំនឹងទេអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែធ្វើម៉េចថ្លឹងវាឲ្យមានលំនឹងសិនចាជំហានទី2បើសិនបើចាំបាច់ត្រូវបំលែង mass ឬមាត្រដែលគេឲ្យទៅជា mol សិនចាអញ្ចឹងបើសិនជាចាំបាច់ត្រូវបំលែងវាសិនចាជំហានទី3ប្រើសមាមាត្រជា mol ដើម្បីកណនាចំនួនសារធាតុដែលគេសួររកចាហើយជំហានចុងក្រោយគឺជំហានទី4បើសិនបើចាំបាច់បំលែង mol នៃសារធាតុដែលគេចង់រកឲ្យទៅជា mass ឬមាត្រសិនចានៅក្នុងនេះដែរគឺជាគេហៅថា diagram នៃលំនឹងគីមីដែលជាទូទៅគឺនៅពេលដែលគេសួររកអង្គធាតុកកើតដែលគេអត់ស្គាល់ហ្នឹងគេតែងតែប្រាប់នៅអង្គធាតុ particle ចាជាទូទៅគេតែងតែប្រាប់នៅអង្គធាតុ particle អញ្ចឹងអង្គធាតុ particle គេអាចនឹងស្គាល់ថាជា mass ឬក៏ជា mol អីចឹងទៅហើយបន្ទាប់មកគេទាញទៅរកសំណួរដែលសួរទៅអង្គធាតុកកើតដែលគេអត់ស្គាល់ចានៅក្នុងនេះដែរនាងខ្ញុំសូមណែនាំទៅកាន់វីដេអូសង្ខេបអំពី Stoichiometry ដូចតទៅចាអញ្ចឹងសូមតាមដានទស្សនានៅវីដេអូដូចតទៅចា Stoichiometry. Say it with me now. Stoichiometry. Stoichiometry. But what do we use stoichiometry for in chemistry? Now, to introduce stoichiometry, we're going to take a look at a balanced chemical equation. And the reaction that we're going to take a look at is the one in which potassium chlorate decomposes into potassium chloride and oxygen gas. Now notice there are a whole bunch of numbers involved in this chemical reaction. Not only the numbers of atoms that exist in each one of these compounds or molecules, but also in the number of the compounds and molecules themselves in order to balance out that chemical equation. What stoichiometry allows us to do is start comparing quantities of reactants and products together, so that if we have a certain amount of reactant, we can figure out how much product we can produce. Or if we know how much product was produced, we can then in turn figure out how much reactant must have been used up in order to produce that product. But what it relies on is an understanding not only of the numbers in the balanced chemical equation, but also in the masses of those components. Because if you remember, we can't easily count out atoms or molecules. In fact, it would be almost impossible due to the sheer number of them that would be involved in a chemical reaction. But what we can do is count out and take quantity of a large number of them. So we can mass, using say an electronic balance, a large number of these molecules or compounds or atoms. But how do we compare the numbers in the balanced chemical equation to the mass of those reactants and products? Remember, this is a number ratio, not a mass ratio. So we have to have a go-between mass and number. And that, of course, is molar mass. It allows us to establish, based on the grams per mole, the number of moles of a particular substance we have, if we know the mass. And if we know the number of moles and use the molar mass, we can then figure out the mass. So putting this all together, if you have understood the previous steps of being able to do mole calculations and the previous vodcast on being able to do mole ratios, you already have all of the tools necessary to succeed at stoichiometry. So let's take a look at how we go about this process. Now, in stoichiometry, what we're going to do typically in our introduction to stoichiometry, you will start out with a mass of a particular reactant. And when we deal with a mass of a particular reactant, we then have to convert it to moles. Remember, moles is sort of the common currency of chemistry, but really the point behind that is that we start with a mass, but in order to start comparing reactant to reactant or reactant to product or vice versa, remember that we're dealing with a balanced chemical equation relating to number. So we have to convert our mass into number, and of course the number unit that we use in chemistry is the mole.
So using our molar mass, we can convert from the mass of our reactant to the number of moles of our reactant, and this is where our mole ratio comes in, because if we want to start comparing the number of moles of a reactant to a product, we use the mole ratio of that reactant and product from the balanced chemical equation to do that conversion. And if you haven't watched the previous podcast on how to do mole conversions, I would strongly suggest that you do at this point. And then, in most of these introductory stoichiometry exercises, we're going to be asked to figure out the mass of another reactant or the mass of a product that's produced as a result. So whatever compound you figured out through that mole ratio, you are then going to use in order to establish the mass. So ultimately, stoichiometry allows us to take the value of a reactant or product, use the molar ratio in order to figure out how many moles of the reactant or product we should produce, and of course, if we're starting with mass and ending with mass, it's the molar mass that acts as the go-between to allow us to do that. Now let's take a look at a more detailed approach as to how I think you should solve a stoichiometric problem. And what I suggest that my students do is that they lay out what I call a game plan in order to figure out what calculations they're going to have to perform, in what order, and it really just helps them get an idea of the steps that are involved in solving a stoichiometric calculation. They're not really difficult calculations individually, they're multiplication and division and ratios, but you have to understand the order in which they occur if you're going to get the correct value. So let's say that we were trying to determine the mass of a particular compound that is going to be produced from the decomposition of potassium chlorate. If we started with an initial mass of potassium chlorate, and since we know the formula of potassium chlorate, we can figure out its molar mass. In fact, for any compound, if you know its name and can figure out its formula, you can calculate its molar mass. And since we have the initial mass of potassium chlorate, and we know its molar mass, we can figure out the number of moles. And you can really do this for just about any stoichiometric problem because the mole is the common currency that you're going to use. But of course there is a reason for this. Remember, we're dealing with a balanced chemical equation that involves numbers as the coefficients. These are number relationships, not mass relationships. So we cannot compare the mass of a reactant to the mass of the products based on the coefficients from the balanced chemical equation because the two don't line up. We're comparing numbers and mass. That's apples and oranges, so we cannot do that. We have to convert our mass into moles, and again, it's the molar mass that allows us to do that. But notice the way that I've set up this game plan of mine. I have the mass set over top of the molar mass to equal the number of moles. And notice that this corresponds to our molar relationship, that is the number of moles equals mass over molar mass. So that's our first of three calculations. The second calculation is where our mole ratio comes in. If you haven't watched the previous podcast on mole ratios, I strongly suggest that you do that now. What it allows us to do is determine the number of moles of what we're looking for, which is our target, from the number of moles of our known, that is what we started with. So what you're going to do is set up a mole ratio where you're trying to establish the unknown moles, that is the moles of the thing that you're trying to look for, be it another reactant or one of the products, which is more likely, and you're going to use the mole ratio from the balanced chemical equation, just like we did in the previous podcast, to figure that out. And once you've set that up, that is, you've figured out the number of moles of the unknown, it's just a matter of almost going in reverse. Now we're going to use the number of moles of our unknown and the molar mass of our unknown to figure out the mass of it. So if we're trying to figure out the mass of one of our products, as is the case here, we're going to use the number of moles of the product that we established from our second calculation, the mole ratio calculation. We're going to go up, so it's going to be in reverse. Since we divided on the way down, we're going to multiply on the way up. And what we're going to see is that we get the number of moles multiplied by the molar mass, and that's going to give us the mass of our unknown. And again, notice the way that I've set it up. We divide moving down, we multiply going up, and what you're going to see is that this equals the relationship of calculating mass using the mole. Mass equals the number of moles times molar mass. And if you follow this game plan, it's going to make those stoichiometric calculations, especially when you're first starting out with them, that much easier.
So hopefully this video has given you a bit of an introduction to what stoichiometry is and how it helps us in chemistry. Ultimately, what it allows us to do is figure out how much product is going to be produced from reacting 2 amounts of reactants or 3 amounts of reactants or 1 amount of reactant in the case of our decomposition reaction. And it allows us to figure out how much product is going to be produced rather than just randomly trying to figure it out. We now have an idea prior to the reaction how much we should expect. And then that will allow us to, down the road, evaluate how successful and how efficient our reaction was. Thanks for watching. ចាអញ្ចឹងខាងក្រោមនេះគឺជាលំហាត់នៅក្នុងការអនុវត្តពីលំនឹងគីមីរបស់យើងអញ្ចឹងសូមឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើនៅលំហាត់អនុវត្តនៅខាងក្រោមដែលអ្នកគ្រូបានភ្ជាប់ហើយនឹងនៅខាងចុងមេរៀនរបស់យើងចាអញ្ចឹងបើសិនជាមានសំណួរអាចធ្វើការកត់ត្រាហើយយើងនឹងពិភាក្សាបន្តបានចាអរគុណជម្រាបលា